Ala guys, ayaw niya sana mag-boxing guys, tinulak ng mga kasama niya maglaro. Ala, tinulak ng kasama niya maglaro, ayaw sana. Basta may edad, ibugahan ka. Susugin na ka. Nakit sa mga... Ala, laki ng kalaban, laki ng kalaban. Bal kontra na guys. Bal kontra na. Bal kontra na. Diyan guys, so, ayaw sana maglaro pero tinulak ng kasama niya, napasubo tuloy. Tingnan natin guys, tingnan natin laban, maganda laban to guys. Oh, wala pa sapatos siya, nakapaa. Pero marunong po guys. Huwag kayo sisiguro, marunong po. Magtangduay lang yan pero matao pa. Magandang laban to guys. Magandang laban. Ayan guys, okay, sobrang taas kalaban niya guys. Ayaw niya sana lumaban, tinulak ng kasama niya papasok sa ring. Binuhat guys. Binuhat ng kasama niya papasok sa ring. Ano, nakapantalon pa siya, nakasa sinilas yan. Tingnan natin guys. Hindi basta-basta yan! Bantam yan guys! Oh, dipinsa! Hindi mo madali-dali yan! Body shot oh! Boom! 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 Apor! Mouthpiece pa! Nakachinilas pa! Nakapantalon pa! Beredge pa! Senior na! Hindi mo madali yan! Hindi mo pwedeng madaliin yan! Si Bantam! Depensa yan! Oo. Yun! Lakas oh! Tinggal na yung bata natin, tinggal na. Body shot. Yun. Tapol. Yun. Wala. Tigas. Hindi pwedeng madaliin yan si Bantam. Ano? Nakapantalon. Kailangan guys. Nakapantalon na, chinilas. Wala pa mouthpiece. Yun oh, likod. Hindi matablan yan. Wala. Pakyawanan. Oh. Yan. Pangtanduay lang guys, pangtanduay. Yan. Matibay. Bata versus veteran. Oh! Wala na angin. Bakbak. Oke, sulit. Sulidan siya, sulidan. Wala di na. Yan guys,
Bantam guys. 5 lang yan. 5 ulit, jali ah. 5'1 lang height yan guys. 5'1. Laban niya 5'7. Napilitan. Oh, salag yan, salag. Salag. Yan o. On, ayan, ayan, wala, ayan. Ayan na. Ayan. Bo. Mantuman. Tumawa na. Are. Mendak 120. Allah. Oh. Oh. Allah. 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 Bilang na naman, dalawang bilang na. Woo! Wow! Napasubo. Akyat na git mo, gay. Sinilas na. Sinilas pa. Yung namista ka lang. May sakaran po. Tapos binuhat din ang kasama mo papunta sa ring. Surrender kalaban guys, wala na. Nawala na kalaban, surrender.